Saluhut parhaladu hakabipi bonang indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja naposo bulung nama dohoti permingguon sadarion. Kurian itu hatta nahina holongan, marsadene roha mahita musi sadarion, lahu mamuji tu hatta di minggu pasiahon dung trinitatis. Dohot topik ni minggu sadarion, si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Atong tapuji matuhata marhite na maredde sian buku edde nomor onom ayat 1 ayat 3 puji Jehovah nasanga. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku, dang mulak boti tuahu, ikon bahenon na dolomo ni rohaku, jala ikon majadi do umbahen na hutongos. Oh sudehamu akan namawas, romahamu tuaik, jalahamu akan nasumarhepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, say luluihamu majahuba, bisan terbahid dope jupang ibana, jauhamu ma ibana, bica jonok dope ibana, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata
pargogo na suhatu dosan jala parasi roha na sumurung. Di pangido roham, naing mangolu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na di bahin ho manungguli roha nami. Asa hutad dahami hatuahos sogot. Di bahini, upaserep hami manuaing roha nami mangido siyan ho. Sa lehon matodim na badia itu hami. Asa porseya hami di holong ni roham di hami. Say hutangihon hami masoaram. Na mangapoy hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhangoluan na pinaradimi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 780 ayat sada dohot ayat tolu lului hamu harajaon di debata. patik di hari Minggu sadarion iman anienet sian pesalmen 107 ayat 30 sada. Ikon pujion nasida majahuba alani asini rohana. Dohot halongangan akan nabinahen nai tujolma manusia. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu di bata laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan di bata say perguboy mahani mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 167 ayat sada 1 ayat 2 dijakon Yesus do perdosa. Jesus,
poti madusata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para si roha na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak berdosa na dagolon ro tujulo ni abang samha badiaw mi. Manopoti jalang manganggukon dosa nami. Masay jojo tuwar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pambahinan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho siyan na sa roha nami. Dohot na sa ate-ate nami. Dohot na sa tudi nami. Dohot na sa gugu nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean sa leleng nileleng nai. Alay na maporus mahami nuaing tuasin ni roham nagudangi. Mangido siyan na sa roha nami, hasisaon ni dosa nami sa luhut na. Sa yurupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiay. Ali Tuhan, saya asima roham di hami na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan di dosa. Adong do dihita si tua ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hato ngamon ni bandua gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluhon ro di ujung na. Aka nasadok ro tu ibana. Marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marhite kor letare.
Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 437 ayat 1 ayat 2 tung namu barohaku. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Parjamita tolu mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 15 tajahama marsikat sorin alai anggo ibana dinggaddo saluhut nai dibahen ditiki halehetanna ditopahod dohuhut roha hangoluan saleleng dilelengna tubagasan roha nasida holan na sodapot jolmai sulikiton na jadi-jadian nai najinadihon ni debatasian mula-mula sahat rodi ujung. Akop ni itahe manang isi jolma na mangan dohot na minum dohot marnida na dinggan marhite sian ulaon na si lehon-lehon ni debatado nang i. Manang aha na masa nuaing naung dung masa doi jala manang aha na masa sogot pe naung dung masa doi di narobi ay dilulahi debatado mga lului naung salpui ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Tapuji matuhatta marhite kor ina parari Kamis diuduti kor ina Debora.
Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 720 tolu ayat 1 ayat 2 tujulom o Tuhan. Tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok aho porsia di debata jahuba ido ama pergogona suatu dosan nato mapalangi dotan aho porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba ni sesadai imana tinibun si Maria lagabe-gabean senton di perbadia andorang sabuhan Ido tuhata na tumaid na berni ipanghuman status na mate tarpajal lo ibang na dihao pinorsilang na tuwad tuban uturog ni tanong na mula mangulo dahil patuluhon na manay to surgo laon do siyamu di debata Jehovah manay pergogo na suhatu dosani disima ibana pe mamula sugutan on manghumi halak na mangulo do na mate au porsia diton di porbadia jala arung sadahuria na badia Uria gopan hal Kristen akan dabadia do dia sesan dosa do dia tei naman do mula mangulusu dang hanong mate do dia nguluan na suha sudah. Amen. Tapuji matuhata marhitekor amasion.
Tatangyon matiting ni huriata di bagasan Minggu sadarion. Huria nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon, ima minggu tanggal 6 Agustus 2023. Naparjulu, goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis, dohot topik, silehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Paduahon, pelean khusus. Diari sadarion, papungu pelean khusus dohita, tuha perluan pembangunan HKBP Bonang Indah. Tapasahat mai marhite amplop naung pinarade ni huriata, tapasahat tiki pelean paduahon. Patuluhon, pakobasion musik parmingguan. Hobar tu ulaun pembekalan seksi musik saresot HKBP Bonang Indah sadarion, nama kobasi musik dohot song leader di parmingguan pukul 10 ima sian tim Benedikta Musika. Nanaing mabohali di pembinaan seksi musik sadarion. Selamat datang ma di gereja HKBP Bonang Indah, jala pasatami mauliate di pakubasion muna di parminggota tikion debatama nama sumasuk. Ruas napida mamuka di hari sadarion minggu 6 Agustus 2023. Pida huria ma keluarga niamata Indra Sihan inangi Leni Erida Borusinaga doho 2 yanakon nasida sian uik prata. Pida tu HKBP Gading Serpong, Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Tatangyakon manasida gabe ruas namangulu di huria nani dapoton nasida. Napalimahon, pembekalan seksi musik saresot HKBP Bonang Indah. Dari sadarion duksipul parmingguon arian dipatupado pembekalan seksi musik saresot HKBP Bonang Indah. Marpardomuan tu ulauni parmingguon botari masohot majo di pasada tu parmingguon manogot manang arian. Paunopon parguru malua marpardomuan tu pelaksanaan pembekalan seksi musik saresot HKBP Bonang Indah sadarion persiajaran parguru malua masohot majo. Jala masuk muse di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2023. Papituhon padidion nabadia tudak danak naung magodang. Di hari sadarion Minggu 6 Agustus 2023 di parmingguon arian di patupa huriata do padidion nabadia tudak danak naung magodang ima Rudi Chandra Marpaung. Anak niamata es Marpaung tubuni inang El Abur Simare-mare maringanan di Gria Asri teratai blok D Onom nomor sada Legok Wik Bethlehem permingguan padidion nabadiai dihobasi di HKBP Pospel Cirarap. Pawaluhon partangyangan Wik di hari Rabu tanggal sia Agustus 2023 masuk pukul 20 WIB patupaon ni huriata do partangyangan ima sada di Wik Bethlehem di bagas ni keluarga amak situa Siaturi inangi Boru Sinabela namaringanan di Kapung Banguntung Legok. 2 di Wik Prata di bagas ni keluarga Pasaribu inangi SAL Boru Sirait namaringanan di perumahan Medang Lestari blok D Tolu B2 Tolu Medang. Di Pangido tu sudah ruas ni huriata tarlumo bina adong diwik nai asaria madohoti partangyangani.
pasiahon, tikting pasu-pasu parbagason, tikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbagason ma ima, Anita Deborah pakpahan, Borunia Mata Ramot pakpahan, Tubuni Inata Rustiona Boru Lubatowing, namaringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok UB Onom nomor 23 Bonang Wik Nazaret, ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah, Dohot Oroana Martogi Martin Octavianus Hutajulu, anak Niamata M Hutajulu, Tubuni Inata Erboru Sidabutar, namaringanan di Jalan Danau Maninjau Sapsia nomor 15 Perum 2 Tangerang, ruas ni HKBP Rogate Resort Rogate. Pamasumasuon patubonna di hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2023 masuk pukul sia uip di HKBP Rogate Resort Rogate. Pasapuluhon Martading Hata keluarga Pendeta Rusman Barita Natal Siregar STH. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2023 nanaingro di Parmingguon Manogot Arian Dohot Botari naing Martading Hata ma keluarga Padita Rusman Barita Natal Siregar STH siala naik pidainganan ulaun pakobasion nasida nagabe uluan gereja HKBP Bethesda Resort Batu Ajilama Distrik 20 Kepulauan Riau. Jalapa pengupilian khusus dohita songot tada holong di pakobasion ni naposona. Pasapulu sadahon sermon guru sekolah minggu saresot Bonang Indah di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2023 masuk pukul 14 WIB maringanan di HKBP Kodia Tangerang. Patupaon di Huriata do sermon guru sekolah minggu saresot Bonang Indah. Sinosoho tusude guru sekolah minggu asa madohoti para sermonani. Pasapulu duahon pertangyangan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan RI Papitua Pulualuhon, upacara pengibaran bendera dohot penyuluhan penyakit kanker sian YPKI di hari Kamis tanggal 17 Agustus 2023 masuk pukul 8 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata do pertangyangan perayaan hari ulang tahun kemerdekaan RI Papitu Pulualuhon sinosohon matu sude punguan kor kategorial dohot kor WIB asarade patu begehon ede puji-pujian di partangyangan ni. Duksipul partangyangan diudutima ulaun upacara pengibaran bendera maringanan di lapangan parkir gereja HKBP Bonang Indah. Hobartu perayaan hari kemerdekaan RI di Patupado perlombaan sian horong sekolah minggu praremaja remaja naposobulung dohot natoras. Duksipul mangan arian di Patupado penyuluhan kesehatan penyakit kanker dohot tumor nani hobasan ni tim Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia YPKI sinosohon tu sude ruas ni Huriata asarade madohoti ulauni tiktingon managabe undangan resmi tu sude ruas ni Huriata. Pasapulu toluhon soso sinosohon tu sude natoras ni Huriata asa manugihon yana kota naung dilantik gabe praremaja asa madohoti parmingguon praremaja diganup hari Minggu pukul 8 WIB maringanan di sekretariat do yana kota naung dilantik gabe remaja asa madohoti PA remaja na Posobulung na di Patupa diganup hari Sabtu pukul 10 sia WIB maringanan di gereja. Pasapulu paton
tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sudah ruas ni huriata asabui tapasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boima transfer tu rekening ni panitia pembangunan. Pasal 15 hon pelean doho iuran bulanan, pelean parmingguon, pelean sekolah minggu, hamauliateon, pelean bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, boy mata pasahan marhite situa wik tabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Pasal puluonapon, parhepengon dohot torop ni ruas naro, di parmingguon nauk salpu, boy mata jaha di pail naung pinasaha ni huriata, marhite wea di ganup wik. Pasal 17 selamat ulang tahun parhalado rap doho ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur gok las ni rohama sudir ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 31 Juli 1 Agustus 2020 hatani tu hatta si peopota imana tarsura di Matius onom ayat 10 sada. Lehon madihami sadarion hangoluan siap hari. Aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun ho ripe, boy mata jaha di pail naung pinasaha di huriata di UEA ganup wik. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon, debatama nama masu-masu. Tapasahat ma piliata marhite pilihan katong sada A dohot sada B laos taidehon ma sian buku ede nomor 755 haposan ho Tuhan. Hapusan ho
Amin ini batana sumurung sana salewut naroha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita salewutna. Hurian itu hata di bagasan Bingguta Sadarion di onom Agustus. Dia kelas ni rohata totuh berkami terok maribur hitan waing di bagas joron itu hataon. Songoni nang tasakapi dia ka program dia ka 1 tahun 2 tahun na salpu adolang sosat hita tu barita nauli tutu sapahami majo hamaka amanginang di bagasa tikyon terlu mobi di hamaka pungan kor naro di bagasa tikyon tada ka parstitutuoni tada ka pangaradioni do aka ede ya korletare parari kamis di bora kor amasion dohot sudi tutu akka ede pamujiat tanakin nabu saluhut nai lako patakon hapor syauta jalaus di bagasa tiku tutu honai ma marulak loni nunganak kisah tikting alai ala odo pihita pajupang ala nyaka ulaon do akka keterbatasan muliate ma upasata di tim naro di bagasa tikyon Benedikta musika beri kami ngalilit kita na soba Jepang lebih kurang 10 tahun nanti. Jadi beri kami imut-imut lebih hamuna. Iya, jadi mulai tema di Harumuna di inangonya Hutauruk, Buru Tambunan Eva, Tri juga yang masih anak gadis, ya masih bekerja. Songoninang di Nyonya Simbolon, Buru Silain, ya. Terima kasih Inang, begitu dengan Inang dokter yang luar biasa. Inang Nyonya Pendeta Lindung Pardede Boru Sihaan ya begitu juga dengan anak muda ini ya Kevin Simbolon dohot Amang Hot Mauliate yang luar biasa boleh hadir di tempat ini. Terima kasih Amang Puimajo Amang Hot Mauliate Hutauruk Jongjong Satokin Oma Nasida Oma pimpinan nak jadi kon perjulur tu somelabor ulu somelabor tu nasida ulu nang jadi pestaun ya silakan duduk Amang muliate mas selamat datang ma tak sempat lebih kita masih jalangan terima kasih luar biasa pemujiannya inilah Hagabi Pembonang Indah Amang Inang small is beautiful dengan luar biasanya walaupun tadi sebenarnya musik itu tidak pas dengan ruangan ini tetapi karena memang monitor dan yang lainnya mungkin tidak bisa dikontrol ya. Dan ini nanti bahagian daripada pembekalan doakan nasi muliate gudang mak pasatam itu hamu guru-guru keren Agung Jobel dulu 10 tahun yang lalu dan sangat luar biasa perjumpaan kita. Selamat datang Tuhan Yesus memberkati pelayan Amang Inang di Saluhut dengan dibasani Tuhata. Sudima na aku persangapi hami dohot sudina adong di lantai 2 horas madihita Saluhutna. Kurian itu Tuhata di bagasa tikyon naing masaringar ma jala tabigi mahatani debata ima natar surat di Matius bidu 14 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 20 sada jaga homa dihita saluhutna tapai utihu ma di bagas rohat taganwa ditamui Tuhan Yesus 5.000 halak alai UBG borhak ma Yesus siani marparau tuluat nalungun ujung sasadas jadi UBG natorop mardalan turma nasida sian akka hutai mandaboton ibana dung ro Yesus siani di ida mahalak macai torop jadi asima rohana midanasida di pamalum ma'akka namar sahid na dinasida alai mareak bot ari didapoton sisian nama ibana akkanin nama halongona dolison jala nabot ne maari pamuli mana toropi asalau nasida tu akka huta manuhor si panganon alai didok Yesus matu nasida dang pola lau nasida lehon hamuma nasida mangan dungi Roma hata nasida
Holan 5 roti doho 2 dik ke sabing do kupeok hamidison. Alainin nama buat kamu maitua. Dungun di dokoma natoropi hudul di dugut. Di tiok maroti na 5 doho dik ke na 2 ing. Manai 5 ibana tugijang laho mamasu-masu. Dibagi maroti di paleo matu akka sisiana. Asana sida mangalehon tu natoropi. Jadi manga masa luhutna jala busur bima. Dungi di papunguma akka eba-eba na lubi gok 12 apang. Alai anggo torop ni bawa na mangani arga 5.000 do. So padohot akka parupuan dohot danak. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hatta ia jamita nata begitu kinon nunga ta begitu ni mulai hita danak sekolah minggu jalunga marulat doni ta begitu taringot tu 2 ikan 5 itu teh 5 roti 2 ikan ya berarti konsep berbeda. Nuaing persoalannya ahadu si bociri, ahadu latar belakang ni turpukon. Jodoh kita lupa. Alani persoalan digijang ni turpukon. Ima taringot tu hamamate ni si Johannes Padidi. Asasani taberengan non, puasa gak bisa pe adong peristiwa. Alani upangido majo sian dongan punguan Qur'amasion, tabuka jo ama. La Qur'amasion no yang tabunakin edenaing nabui mabaik kita sada panidangion diok nasida bigema edenamion. Haleluya. Kata biginakin ta bigema jo suara nasida bidu 14 ayat sada 1 ayat 12. Marsori-soring maju kita mancaha buka kolar duaku punguan Qur'amasion maju. Asa ta bigino tabereng turpokon puasa gabe sahat tu na tadok nakin. Ya, perjulo maau gitu kauma akado aku punguan amasion tabigi masuara nesida. Hamamate ni si Johannes Padidi. Sarma ujui di BG si Herodes Raja Naupati barita di Yesus ayat 2. Naung ditakup si Herodes do si Johannes di hoti jala dihurukkan siala si Herodias daunga sari peni anggina si Filipus. Nanaing bunon do ibana nian alai dihabiari do natorok ay panungrirang do ibana dirajumi rohana sida. Ola marwari ibana marbaga-bagahon mangalehon manang dia pe si Panginoon. Kodok dunia rohani rajai alai alani warinai dohot alani akka tamuenai gabi di dokoma na mangalehosa. Sauk madibuan uluna di atas pinggang. Dilehom matu anak burui gabi dibuan tu inanai. Ima sahat ni tupuki. Kurian itu hata persalam hape ternyata ngabaru marujung ngolu do si Johannes di situasi nasional ini hawa kadongan nunga pasti situasi mabahen kegelisahan dukoni nung songoni nama saya di hawa kadongan nunga pasti lau manasida tu inganan nasuni nalungun ima nabunakin informasi fakta Alkitab
Mulo tajaha sa mulai ayat saranakin. Ulumnya di pongkol, ibadah di atas baki. Itu bukan khayalan. Benar-benar terjadi dan Alkitab mengatakan itu. Totu bodoh honot tadi hawa ka amang dinalau nasida tu inganan nalungun nasuni'i nang dohonot ta bahwa Yesus dalam kondisi berkabung. Bahwa Yesus dalam kondisi berkabung sedih jala panononi akka namasai tutudang butardok manangah di situasi kita penuang bulu tak alami nasongoni pasti dosa bulan 2 bulan mergudopong tu behita satu matang semardingo do akan asi. Yesus juga mengalami itu. Tunasuni mana? Alai tabering badi hawa ka amang Roma na torop halak peutihu ibana. Maksud hati mau merenung, maksud hati mau merefleksikan kehidupan, mamering akan masa di tengah-tengah ni akan perdani ulauna. Alai tongro akan atoropi. Rona toropi mabusi bos sahib Nabi doakan ha asing. Alai tabering madi hawa ka amanginang boha diladani Tuhan Yesus do diladani. Sani tabering bahwa kegelisahan hati tidak menutup Yesus untuk berbuat sesuatu kepada yang membutuhkan. Belum hitara di situasion ena sibotohon maruk kilau tabba mudube persoalaku pigurang. Tetapi Yesus dalam hal ini bukan demikian. Dalam kegelisahan hatinya bahwa dia tidak menutup berbuat sesuatu kepada yang membutuhkan. Kurian itu hatta. Oduna berbeda tu akasisiani. Aidu kolam godang nasida. Natoropi godang kaamanginam. Dari bawa nakin lam mareak botarima. Dang marnemulok. Marpikir mah ayah mah bahin tu so ahama beno panganon ni si panganon ni akan atoropon ale Tuhan ale tabireng mah dihawa ka amanginang kegelisahan demi kegelisahan adong dodi akasisiani aong madok tasuru mau Tuhan tu kotaan hasesia lagi mangan ulus dia sonarin waing lok me digobuk mamanang dia bo na gudang mesih disuruh mak Allah hidup Tuhan Yesus daun buat matuson jala itu nak kaberin wang di bangkasan nak kapartikiano di deba kahuria di hawa kaamanginang adong akka kegelisahan termasuk manwaing bolo ditutup pun HGBP na bolo ni sistem sentralisasi keuangan gudang dohuria madok tak loh ku gudang ai balo banon huria jala do malang dang puji Tuhan bolo diseresok nungan jodang apalang suara idope. Di dalam kegelisahan ini hawa kaamanginang tentu kurang dua nama ban warna ninguluta bergeser. Baru tutu padalan ni ulaunon, baru tutu keluargaon, baru tutu huriaon, baru tutu hadirioku song na tinobus ni Jesus. Lai tabereng ma Jesus tay di hawa kaamang di bagas satu pohon. Alang gau mandok di sodo sada kekuatan nabeu beringot tadi son di dok di bahasa Indonesia lalu tergeraklah ia oleh karena belas kasihan. Asima rohani Tuhan Yesus. Nanang dohonon unang merit siani. Lalu tergeraklah oleh belas kasihan. Ido si tuhuna, ido ipolana, ido punna di hawa kaamanginang. Dang 5 roti dan 2 ikan dangi. Tapi tergeraklah oleh belas kasihan. Odo ciri khas ni debata di hawa kaamanginang. Asiniroha tergelaklah karena belas kasihan. Itu hadirion di debata manang AHP namasa borokat sian hadirion nasongoni do debata. Sahat tu bagasan obason, sahat tu bagasan partikion. Tabereng bah. Tiki pajupang Yesus do sahalak ina nababan. Dinamate nakonna. Lalu Yesus tergerak dengan oleh belas kasihan. Hidup Tuhan Yesus. Inang, undak satu mata angis. So. Jangan menangis. Alai tabering mah dalam realitas di hawa kaamanginang. Tadok dohita siuto Kristus, tadok dohita na porsia tu Kristus, boy dohita tergerak oleh belas kasihan.
perempuan Samaria. Halak Samaria, para sirohai, orang Samaria yang baik hati. Itu sebuah contoh dalam Alkitab Amanginang, bahwa justru orang Samaria itulah yang mampu, yang notabene bukan orang pengikut Kristus, tapi dia tergerak untuk melakukan sesuatu di dalam perjalanannya. Tergerak oleh belas kasihan, tidak cukup hanya simpati Amanginang. Anggo marasini roha jagudu kita, tapi belum tentu sampai kepada simpati. Simpati, perasaan kasihan, sedih melihat seorang yang buruk. Alai sahat dohita tun empati, kan jujur dohita. Dia kajamita nata bigi rupani saya jujur ni dok. Asiro hati mamereng dinna. Nula kumarupani bulongak kana marujungul nama nato pastataring dari kuda namet. Saya gudang dohita ngiri mate dan aku memet do mengalawi dong naon. Bangun mesti ngamat tahu nanti termanguli marau nanti terus tung tara kerangi kan. Alay hula soni do hita, hula simpati do. Alay tuk sonong do hita rupani mangalo sesuatu manang terbangi do nomor rekening na manang tadok. Ini ya sekolah kaum yang bagus semua. Hula soni do tabe dan butini. Wah asiro hati ina. Horan asini roha, anggo para asiroha luar biasa do hita. Marasini roha hebat do hita. Bersimpati hebat do hita. Alay belum tentu sahatuna empati aka Amangina. Hita mampu to saya. Ya. Ido asa adong dohonot tamat dang tikina be hola martangi yang nuai. Tiba be song olido, song pedida rupanya dang ola zaman nabe nang martanya pedida. Dao. Alani ido huria gereja harus berperan. Kalau ngata mulai itu di huria tahu semua berangkat, bangunan nagok tiki. Si tua wikna. Ya. Anggota dewan diakonia. Aduk si pasahatona jalan martangi yang takas di tongali bagasi. Bukan nilainya sebenarnya. Alai buhado neng berhati di hawa ka Amanginang bukan hanya simpati, tetapi harus sampai empati. Ido diakoni sosial tai natabe unang juta bereng nilai ni hepengna. Alani buhado hita mewujudkan ini di hawa kamang di bagasan mulutah. Di patuduhon boru Samaria ido dang holad di bereng, dang holad di Jupangi. Alai baru ditolong dibuat rumah sakit, bulan kurang kubayar pe. Satu sih di hawa ka Amanginang. Lalu kita tahu, pulang dah kecelakaan, tuan kami, sotong giban ni ibajojo polisi. Lu masih belum na moding, belum neng gatak di sini lu masih, lu, ay bulu sa iban tu kantor polisi lah, sulit, ulu iban non, HP akau udah ni bagudang, lu masih. Itu kenyataan, itu realitas kehidupan kita. Dan apalagi berjuang kita, rupa ni, menunggu, membuat rumah sakit, bahkan selesai semuanya. Alai baru, tertapasar itu perawati. Dokter, suster, tolong ya, ini nomor HP-nya. Sebetulnya saya masih ada urusan. Pasti. Dan ulu kita masuk ke dalam ranah yang sangat memperjuangkan bagaimana nasib atau orang yang sedang pesakitan itu. Alani hawa ka Amanginang, itu si Paulus secara luar biasa membahasakan di 2 Korintus sada ayat 1:5. Di dokter pujilah Allah Bapa kita Tuhan Yesus Bapa yang penuh kasih, yang Allah sumber pengharapan. Luar biasa kamang. Itu hadirin di debata. Asa dohro tama di dia debata, dia akan menghadirkan kepedulian kepada orang yang susah, kepada yang lemah, kepada yang menderita dan yang lapar. Di mana? Terus dia melayan dan berdampak. Nunga malejol mai, nunga botari. Sudah waktunya makan. Sasitona ka Amanginang, bulu semangat pinasida, tang nagawi termate, daw. Tuk semangat pinasida sasitona dang lapala gabe susah halasi daw. Alai di bereng Tuhan Yesus bah natoropo tutu. Sisi anipi mementingkan diri sendiri do, arung do songolnya kasih. Bahkan Tuhan Yesus mau diajari. Tuhan dok pemalahi itu sana. Nina. Arung do songolnya akasih saya. Alai dok Tuhan Yesus. Tak pula dia lusi. Alai dok bema tu son. Arung dihamu. Semua bukan. Nuaing mulak ma berengot tadi bagasan realitasin kehidupan tak ka Amanginang. Bahwa Injil Matius song natakas taboto fokus bagaimana orang mengenal Yesus dengan sungguh-sungguh. Idun natabamanat di Evangelium Matius di hawa ka Amang.
bahwa Injil Matius memberitakan taringot tulakar belakang di keluarga Yesus secara detail. Alani do halak nang majalo Yesusi, ikut do halak na marasin roha dang morot ibana siani. Ingat tambur pihak keamanginang bolo merminggu hita bolo pertanyaan pukul 00 dak yang bergeser akatanya akta Tuhan. Bama tahun no bebe tahun. Saulan itu hatani inungta, hatani bapak ta, duk sudi hatata di tahun manang gaya mergeser pe akta tahun ini tahun kelinci do akan asing, tetap kita mengatakan Tuhan tahun para sini rohau. Alanya memang ikut menguru do hita di tahun para sini rohau. Al-kahalak nang majakko Yesus nang takas ibana manada Yesus ikon gomal ikut takas do ibana tergerak di dalam ulaun para sini rohau. Alang di hawa kaamangina odun waeng nahira terkikis nahira nang magusan huria hagabipi. Au takas doi huingot alai ba sekretaris ni amuk kuna julu tiki guru huria. Jala pina bereng-bereng do rupani ing. Mula dong akka ruas na burju pasahaton akka hamulation na. Ito di jamok tu amuk kudi guru Oberlin Siturus mangulu lebih satu bagas tikon 25 tahun. Jalo ngai hata bereng ate masa tu bagas joron. Ito di jamok ton amuk kudo. Bah bahasa kepe gurang bana muna to kapar halal tu guru ria tu badida. Tangi bek kamu nese sadon. Ayah mang perhanger nami. Ada yang butuh kamu ulau para sini rohau. Bah, oido ben bae perhanger mah. Ulau para sini rohau, ulau sedih. Jala puji Tuhan oman yang digalakon ni pimpinan ni huriat tak kaamangina. Ya. Oman waing natagalakon nate. Natape budo honota ay balang pendeta nami sodo amang robet tabunan. Malam dana dan nada dan dana dohok bonang indon. Sakita do akka pionirna termasuk mamang tabunan di siete. Mungkin dohonot tado ini kegelisahan. Bagaimana ini? Sedangkan kena sekolah minggu 1 M lebih. Ya, belum lagi renovasi, belum lagi kampung Cina, belum lagi ini segala macam kegelisahan itu pasti muncul. Alai yang di bagasan kegelisahan ini terus akka amangina. Tutudang. Iko benahat kalau sadenggan-denggan di tahun profesionalisme. Fisik penting sebagai media. Alai buhado partodiota gabi akka generasi penerus ni huria hagabi na saresut ponanginda menjadi orang-orang yang tergerak dengan belas kasihan. Ido mulo taberen turpokon sa sudut pakubasion konteks ni diakone di hama kaamang. Iko dohnot tado song na ido ni si Jessica sahalak namaro di mana gereja bisa hidup tanpa gedung gereja. Tetapi gereja tidak bisa hidup tanpa diakonia. Jalan hidup kurang nuan disedot. Akka ulau tahun tenaga bahkan materi. Asa dohonota bahwa napas ni gereja do na berdiakonia. Itu satabay saya dari di ujung di bulan papungupelean tu diakoni sosial. Ini penting nah. Tanpa menyampingkan akal pembangunan doakan asing. Alani diajak di suara turpodo kita saluhukna. Asa tergerak oleh belas kasihan ikondisido punna, ikondisido unokna, ikondisido ipolana alani aha petaho di bagasa pada ngeluto di hamaka amanginang nang dohonota alani aha petaho na nigerakon di belas kasihan dohonota pasti do berdampak di hamaka amanginang ido asa sisiani madok muse di bagasan trupukon holanodo dihami Tuhan kadin na dong holanodo dihami Tuhan naneng dohonon desi ternyata harus kembali ke laptop ternyata memang harus dikembalikan kepada Tuhan ada penyerahan ternyata semuanya harus kembali kepada Tuhan kalau yang tergerak oleh belas kasihan akka amang dohonota itu akan bisa terjadi. Tak pola dawa ka amangin ngati di hitana punguri bagas joloon. Berbeda do halak na digerakkan rasa belas kasihan dohot na digerakkan ni
uto. Arro kamu mah. Molo alani belas kasihan dona mangojar ibana, nabui patu pauna, pasti patu pauna dia. Tidak hitung-hitungan. Iman nasian belas kasihan. Itu akan menggerakkan hidupnya dengan sungguh-sungguh dalam segala hal. Song naki berusaha mariai. Asuita di mana? Alai di Badu, dibuang, dia pe tu wadana, ikut rumah sakit, idok ke depan mesin bolu kurang dah, pabo tahu kubayar. Artinya orang yang rindu melayani, orang yang lahir dari belas kasihan, dia akan mampu memberikan sedaya mampu dan sungguh-sungguh memberikan yang terbaik. Jadi alani kabar yang dison adong do mediana. Dia mediana nakin 2 roti 5 ikan. Mangas sudi. Terbalik kata. 5 roti dan 2 ikan. Tapi yang di sini hamu kaamanginang di bagasan buku Bibeli di patorang do sudah butong do. Tak pula orang tak semutir orang pada dalam gawi boy terjadi doni. Tak teralusi kita. Nah pasti butong jala adong pigan lakin iba-iba ka amang. 10-2 apang beko kamu. Sampai adong do anet omadok 25 ai 5.000 dang do biak kaparupa do dan danak. Sampai do pe ai do iso nak kalak batak kaparupuan ulun palastigin na teh. Nah, kang hola nalak batak sa setong na bulak kaparupa biasa dui. Yang nak hola bata ala gabe di belas satu kalak do rupain kan hanya 5.000 dang persidoh do besi parupa do akadat dana butong do sude ya bakal lobian gabe anong masadar hita pangaripuna di hamaka amanginang cenhatan itu haton halak na mangulusian belas kasihan di bata nguluni tertib do amin itu nguluni halak na berkat sian belas kasihan nguluni tertib bo dan masa palasti di si ini yang dong nota palasti nggak butong halak male kata itu naing kan di situ mereng otak boleh kita bagas terpukau secara realitanya kita mama mereng ngulutan wan di bagas tikion ngulutan ala ne belas kasihan do atau karena pemenuhan kebutuhan secara emosional jalan itu nak kejamitan ada bagi di hawa kamang. Siapa di antara kamu memanjangkan hidupnya satu hasta saja karena kekhawatiran inna parletari? Adong, dang adong. Sungguh dia padalanna. Atong dia madongonot ta sauna koni par debora ina debora na kijahoba partano batu atta gunung batu pertahanan. Pekotusi do launa. Kenapa? Dia pistilah tabigi dia ke pertanyaan. Semua yang ada di kolong langit ini martiti biru. Ala martiti biru habe pakai masa dengan na. Ini yang dohon tu kita di hamak kaamanginang. Songon kepala rumah tangga ho, raduti kepala rumah tangga mi. Song kepala rumah tangga. Songon ina sori pada ho, ramoti akan nak komi. Songon dana peho, songon yana ko di tengah-tengah ni bagas mi. Raduti. Di dia peho jongjong, di ulau dia peho di tengah-tengah negara manang dia pe naing pasar de batatu ho, ula masa dengan na ala buha, martiti biru. Ala nido di hamaka amangi dong asa pulang, taparo aka na luar biasa nak ka amat tao do ina tao do aka danak nanangan dosi latihun nasida. Ala martiti biru. Ala buha do honot tadi hamaka amangi nang jujut do haga BP hanya tinggal program. Nah, haudok rupani jika kita memang tidak menata kehidupan kerohanian, parediota do akana asingi, suatu saat HKBP bisa menjadi hanya kenang-kenangan. Bisa? Kenapa? Kalau memang kita tidak merawat itu. Alanido bolo tapatupa pedi bagasan anon marhira pukul sada. Ima pembinaan sesemusik secara resoton. Nang berengot tabaru pamuji itu di batana sasitongna. Jadi kudohono kudu sambil baru. Asa marhiti akan dipuji-pujian ni. Ta jojo do halak sumber de jamite. Ala yang gumusiki nak do edde bah. Luar biasa do. Ala ni pasato kudu hamulate kubah. Tuhuri lang tu perdi tidak pola. Ndang useng ka. Tang apa lain nang konta.
Alay tabiri luar biasa do HP dampak ni na tabigi jalak gabi ikut perpabahinan. Kan itu. Sama do hal ini bulu akhirnya kotol nak keamaginan. Kenapa kita mampu membayar berapapun ke satu lembaga sekolah? Karena kita tahu itu sangat bisa membantu dan menyelamatkan, bahkan membuat dia sebagai anak yang luar biasa. Berapapun kita bayar. Apalagi metu hati dan berbayar pula. Alai buado kita ngulutau mamering ngulutau asa gabi borkat sian belas kasihan san asini roha di hamua keamanginang. Totu di bagasa terpuhon yang doholona si lehon di bataru si pangal do sinu motohori. Alai dan gabi si panganoni na gabi fokus ni nguluta. Bulu suku kita nuaing marhiti suku-suku ni padita si turus tu hita talmo itu hama kabarupun dari julukon. Mana yang Anda pilih? Makan untuk hidup kah atau hidup untuk makan? Hidup untuk makan. Makan untuk hidup. Belum makan untuk hidup, ahamai. Nah, kita mau foto saya, aku mendok, berarti belum makan untuk hidup. Nah, gua mau terjemahkan nih. Makan untuk hidup atau hidup untuk makan, terserah tuh kita rasa setong na memiliti. Alai yang nagari fokus. Ala nakit di bangasa turpuk tau di hamba kaamang di bukede pituras oleh polisi. Dala hola si panganon narekot bain hangulua di jolma. Tung nasa hatan di batado. Haleluya, haleluya. Kacuba jo, tates jo la ojen wa ingot do pitu alusia, pimandu lago do song leader pitu alusia. Kacuba jo, in fokus. Tade jo ayat 2 nai pitu alusia, luli hamu harajau li bata. Asa tabereng memang ternyata bukan menjadi makanan, menjadi patokan. Alai buhado tutu ngolutau makarekoton Yesus nagadi sumber hangu 2 ni. Pitu alusia ayat toluna. Iya. Detai nunga bisa ada alusi. Dia ada hola si panganon narekot. Dang nasorikot si panganon di tongan portigon. Alai sumber nai ikut do itapuna. Sumber nai ikon arong duliho. Asa gabi hangulua ni di bagasan gulum. Alanido molo nunga sumber nai di tiopo mampu maho mangulaun aka ulaun asini roha. Mampu maho mamereng ngulu na berdampak. Ida sadok si Paulus di sana Korintusi. Manang na mangak ko, manang na minum maho, manang dia pedulaho, ban may pasangapon, guarni, Jesus, guarni di mata. Alani sudi akka edetai, kaya bija minta na mangulo meta kamang, letare, pungan ina Debora, pungan para di kami star lumubi, nang dong ako pungan ama, na sangat luar biasa. Boy patubigon akka edipuji-pujian ni, tahu sangat may. Di guar ni di bata dan gabi hita nang marsangap. Amin. Martang yang mahita. Puji-puji mardungan hasanga pematuhan di pasak rohanami tuho di bagasan opason. Di asidoho tolong di rohan nasa toktong mardungan di padi budi muton. Roha pikiran nang tondinami li Tuhan di tonga-tonga ni hisik ni portibion. Ali Tuhan nungahu bigi hami hatami. Napaborhatuk kami
Nama dongani hami jala bani risiki rohanami sia jolma para bagason dia matutu ngulu namion di ngulu para satok kinanon nunga tutu borkat hami sian ulaum para sini rohaun asa takas me Tuhan gorga di bagas rohanami ganuk asa molununga gorga di hami belas kasihan ulaun asini roha tutu mampu lo hami gabi akka ruas ni huriam nama pakorkon tuna humaliang jala hupatuduh kami mai di tonga-tonga ni pardalan ni ngolundamyo borhat mahami tutu makubasi nang di tonga-tonga ni akaulau na pinasahat asa paborhat kami asa jakong mahami gabi akka ama ina doh akka yanakon borhat tuaka ulaun para sindirohauni di tonga-tonga ni sudi akka ulaun pakubasyo manang di dia pahami Tuhan maringanan dalam manang apa di pasahat tu Tuhami akka ulaun asa unang tutu holas sahat di bagasan na simpati hami alai sahat matu empati makilalakon jala adong akka pabahina natakas huriau penung abor katutu mardia kunia lam tajom mai to katik kina mangikut asa toktong di bagasan pangaramotiomo sudi akka pakubasyo ni jala bahagia ni sudi akka pakubasyo oleh Tuhan samar sang jala mulia lam takas nang akka parsitutun nami las di bagasa tikion patu paun di huriam nasare sotoma di akka pembekalan pembinaan pamujioni asa takas di boto nasida tutu oleh Tuhan songo dia do ibadah parsobaon ni huriam HKBP na adul sen akka huria na asing totu dang boy holas sahali dua hali tutu ido asa tulus hami rotu bagas coroon laho marsiajar laho mabigi hatam da badiai asa bunu ni lam takas lam tanak pangatusyon nami dia ka pamujio ni ala tuhoro pamujio ni Tuhan dang tu portibion mauliate ma di pataruho di bagas salas ni roha do olupuluk imakaruas ni huriam akan aposo bulung ama ina do akka nabu tutu mangalur rohana di tim Benedict musikau akaruas ni huriam natongon marhubas sami dia katik kinasalpu di resort Depok Timur distrik Deposkap ali Tuhan pakai mana sida gabi ula-ula na mekmek asa toktong di bagasan kerendahan hati di toktong di bagasan pangaramotium jela pasu-pasu ma tim naro di bagasan tikyon salam gada nang akabilang alina porsea sian akan ni ajaran nasida tuakatik kina mangiut ahli Tuhan di bagasan kelas ni rohai tongdo pasahator nami tu di bagasan akka pertangyangan anan si patu paun ni huriam homa Tuhan nambah jeluani nang akka ulau las ni roha di nanaing majal pamas-masung perlungas saripion lima anak do boru ni huriam Martugi Martin Octavianus Hutajulu dohot Anita Deborah papahan Tokto maho Tuhan nama juluan ni pardunga saripio ni hala Kristen atama di julu dohot di bagasan akka ulaun atoktong si patu paun di huriam di bulan Agustuson namar ningot di hari kemerdekaan na pinasaha ni tu bangsom Republik Indonesia na 72 sakol oleh Tuhan di tonganima Tuhan hai marhumas asa toktong dina mengisi kemerdekaan kami takas mengulahon akka ulahon para sinirohal song ni hutang ako kay Tuhan siam bimbaron suas ni huriam nang majalo surat pidda tu huriam HKBP Gading Serpong keluarga Indra Sihaan inang buru sinagarap dua enak pol nasida alani Tuhan pasu-pasu maruas ni huriami gabe pasu-pasu tong nasida di huriam na tinuju na sida denomo hahi pason da bayak kapasu-pasu asa botong di bagasan akatik kinamangikut buhay hai marsawor di bagasan akka partikian na lehet pasrohan nami Tuhan aka uruas ni huriape na tading dope di ingananon nagabe ruas na gok tong maho Tuhan na madungani bulutung piadong nanayang akapiddape ramotamu ma culuan ni makalakan na sida asa tong gabe pasu-pasu manang tudia pe na sida porkat tuliat ni portibion buatong gabe pasu-pasu gabe marbungaran gabe marserak di bagasan pasu-pasu nasya kue
Ali Tuhan, Tuhan mahu pasahata minangkaruas ni huriam, na tungod di bagasan akkalas ni roha, na marningot ulang tahun hotripe, songoninang ulang tahun hasosorang tubor tibion, paso-paso maglam gaday akahahipason, gaday paso-pasong tunasina marningot aka paso-paso itu hasyak kono, asa toktongi gabi ngulu namion, ngulu na tarapaso-paso. Ang lubahami Tuhan padangyak ko nakaruas ni huriam na tungod di bagasan aka masa pemulihan. Ito nga tonga ni pagdalanan ni huriaon. Nasa toktong ditangyakon. Talumo may nahubin kami. Nahubin kami di warta jemaat sadaryo. Ima anak ni amang keluarga RK Pasaribu. Josia Pasaribu. Sa Jerusalem. Inang nyonya MC Daurup. Di Buru Gultong sa Jerusalem. Nyonya Tesi Tohang Buru Siahaan amang Opuje dan Duli pardi hutan na posom nyonya Situa Jisna Bila Buru Si Mamora Ilia Amedia Hutagaol anak ni amang Hutagaol Buru Tapubulon sa Bethlehem songoni nang amang RJ Hutagaol Buru Si Dabalok san Efrata na tungo di bagasan nakaperubatan dope talumumi matuhan nang rap hami hupirik kami siyan ingananon na namin nyonya era atabunan inang buru opus sungguh ba Mama Alex nang maraminggu hami Tuhan leon akagu ko de baru tu ina namin na posong toktongi ba na marlas ni roha dito nga tonga ni sudi akka ulaon rabdo akka dongan doho donga saribi toktong menikmati ngulu na pinasaha mi ala toktong do dilok ko di sareoko dito nga tonga ni salukut na tape boy di bagasan na kurang hahipason. Taluwa bisong muli nang hubiri kami narap maraminggu hami nuaing do na posom ima amang bipi marpaung nang rap dohot tami nuaing detongani bagas joroon rap mamuji do pasang apoko dohot kor amasion tutuhan dilom masuduk kumatangamu na sunggukui lako menabay kagune baru asal tong manguduti akaulaw na sida ditong-atongani bagas nang keluarga paso-paso manang inanami buru silaban do akenakon toktong di bagasan las niroha hade mahon ni todi toktong di bagasan pangaramot yomo asa toktong di bagasan todim na badiai marhara jaon jala toktong lenomu akka tandapot lenomu akka gugune baru disudi akka nang pinasahat mo ni salaw ali Tuhan songonima nang di bagasan tikyon pasahata makaruas ni huriam na suboy hutang ako kami sada-sada jala toktong ma ho namadungani na manuturi dohot mangalehon aka paso-pasom na sumurungi di salud aka keterbatasan songonima Tuhan pasahat tami ma nang ruas ni huriamon naroli bagasat tikyon sa minggu 7 luanon joluan ni makapakubasyon na si dali Tuhan asamar sangap jalamar mulia kuarmo atong hupuji hami moho Tuhan di saluhut ding dan di masa mangasahon kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martamiak kami Tuhan amin. Hurian itu hatta disudia kapasu-pasu na pinasahat ni bata tu hita tapasaha ama peliata na muli tu adupan ni bata marhiti pelian paduahon do pelian khusus apa satu ta tujulo ni altar mared de mahita siabuked nomor 594 las maruhata di tuhata di bata. Di
Tatangnya kumapilian data papungut wadupan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut silolehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasaat hami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mega beuap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramuti asau parhasi yang hami pilihanon. Pati buluhon na rajau ni tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalamutan na hami godang disilole homi tu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwar, saya ro maharajon, saya saut malamoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Leho matu kami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongon namardu satu hami. Unang hami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jalari ramuti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Urian itu hata pangidohan madong hormat asa jongjong mahita saluhu na dong di lantai sada dok lantai dua. Ya sonom majob hata parkurasa sakita. Jadi di hawaka amanginang nak namir bajan apa supulung asato nai mamauliati gudang dia ka hargorota ganup ulut tumpi suasana songon na panas suasana nala memang Babudi mempengaruhi kedetai nakin gabe suasana ope asyik tidak mampu untuk mendinginkan lagi. Alai pos maruhata ni papuk tu hata alat sendirohata
Marhiti hatana, warkak matutu hita marhiti akka ulaon nabui tapatupa ulau di tonga-tonga ni huria nang di bagasan aga keluarga ta. Atong pasatay matuhita sa luhutna di hata horas-horas. Selamat hari Minggu marhita sa luhutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Ya. Mau lihat teman. Mau lihat di tim. Oke. Kamu mak.